amnania pene منطقة ملودو جني جامر دي دوماني ورتي قلفي اسكردو نهزه اوننه سونه كوتي گرمی تیجی شیده بله پوجنه مردمی بسان تسان به حال بیه کنج کلی خو arıngira bir evinde her camızı duman her ca sıngu şabi çumu verdi teyna esker sungi teyna tıfang bi kes ne zonine ray çıkan eşdi çıka dur bi perskerdoğura jüki lesa kıçkeki ya Süleyman bi abırne biyare vat kumandani vertera ilace ki evini 40 kere o mare lazım o sabah çefi hona zımbele ho bile ternebiye bile ta veşiye cire biriye sayidina lesa kıçkekede koka dersim biriye se ho virrabi kero Süleyman se pepug mebo mevano piye khora musayibi kemana haut serri bi hona kotra bızano ku kemana cire kutara bare hirisu heşti sayidina nika berba gna rao jiba veng dardwe veliye uşene imamin na verdi o bo verdi vanay zepepugi fedeliyay desudu kovuser ra merden re khaleşiya darba hirisu heştira se serre ne khaleşiya fetelna khudu herca kam vastena khuya vayre veşiye niyanana zede neşkino morden vane dert ki sana zere gul ki greda o ebiçmani veşiya di hesna imisker çuaru desu lauku norna derdene ma ker tera ebe kemana ardinizna zerema omur se judara vat endi beso hende mra ze pelga pena judare o kirşiya es son vat mıdıma bu berbo kemana
Apo Süleyman, Halo Süleyman, Halo Süleyman. Dervanên hêja dema we xweş be û bi xêr hatin Radyoya Dengê Gel bername aheng. Bi bernameyekî nû û bi rengîn em dîsa buherine. Dîsa li ser gîtar û tomarê Mazlûm Rewşen û li ser perküsyonê Murat Bakrak û ez Memo Gül we silav dikin. Silav û hurmet. Îro ji mêvanekî me mêvana me ji Dêrsimê, ji Xozatê, hunermendekî hêja û hûn jî demem navê wê bêjin hûn ê ji gelek nêz de nas bikin. Îro jî çîroka me pir dirêj e. Bi mêvana me re em ê gelek sohbetên kur û dûr çêkin. Gulê Mayera. Tu bi xêr hatî Gulê. Merhaba ji wê re jî. Nav xêrê dabî. Ez niha ê kesin ku ew radyoya Dengê Gel bername te xweş guhdarî dikin. Hemû ji dil û can silav dikim. Merhaba dîsa. Gelek spas sersera serçava. Normal Gulê tu zarava zazakî daxivî. Erê. Sa em ez karim bi kurmancî ji teref pirsa bikim. Tu karî bi zarava zazakî bersiv bidî car caran kurmancî zazakî. Aslında wê baştir bibe ne? Okî beno. Ew jî dibe. Em dikarin zazakî jî ez dikarim zazakî bersiv bidim. Ez şikin zazakîyekî cewab bidî. Ama Belê. ez belkî înam kum tenê temiyan re bibû. Çayeke ek fikrê me ok ek meymanê to zazakî yan kurmancî hurdumêna piya zano. Tenê zazakî qesê Belê. bikirin janê mam zafrin deko. Ez wazon tenê zazakî qesê bikirin ama ek caweke tu fam nekene kuna tengiyê ne sona ser û ca mirêvac ez kurmancî qesê bikirin. Belê. Ew wisa baştir e. Tamam. Tu karî bi hinekî Gulê Mayera me bide naskirin. Godervanê me bira te jî nêzik ve nas bikin. Beno. Ez ji vir zazakî baxibim. Hinek an ji kurmancî. Zazakî, Tamam. kurmancî her du. Ez Dêrsim ra û Xozat ra û nav çend serî Awropa dêro ama ucara raver Dêrsim dibiyo pil hatta destçar serî. Belê. Badona şimi Estemol de mektep çimi wandim ucara tepiya sek sima nejdira zanê ma havalê jî bînî piya me kemedi neçemedi navenda çanda Mezopotamya de karguriye sınatı serguriyayê min ucara xwe re havalîna ma dest pê kerd. Ma uca di waxtorindek piya viyarnayê min re. Ez to Murat Mazlum ma pêro jî bîn ucara naskenî min. Belê. Honake Murat uca perküsyon cinenika programê to di. Qalê dihîrê roj raver qalê ji program kerd vake sima amayî Adana. Uca ji otel de ji program bî ez ona zaf qiçkek biyo doman biyo. Mi simarê dawul cinit. Zaf qiçkek biyo waxt. Yani ez waxtan ê serûna ba piya parê kerd bî wazon vacî işte ucara neçeme de kargurê komu di ma müzik viras piya. Müzik viras sen ra ber xêlê çîkê ardimî hûrên ucara tepiya televizyona de program viras. Janê ma xwe Kîjan serê televizyon?
Zraver ita en rea verin ita Mezopotamya TV bi. Mezopotamya Ya, TV rast. ucadı sodrani vera sodur mu vrasteni. Rast. Ya. Baduna Roş TV'de mi programı Roş vrast. Kurenda ju havaldı. Roş Ratepiya, Roş TV Ratepiya. Ez şu Türkiye'de TV11 biya. Benge elevi ucadı ez programı vrast. Gületin havan tiştagiş ser hev dibêjî hêdî em sohbetê xwe çêkin. Ne. Giş mijar ev bûniye. Ez wazon linya peropiya jüre de biqedni. Ez kamo. Na beşe ez xwazim zû biqedinim ku xweşen jiyani gelek tenduristi jiyani ser em bihaqibin bernameyekine devlemend xweş çê bibe. Tamam. Çünkü ev yani gore ditinamın gelek ne tişten Türkiye nizam Türkçedeki jixwe ne hewce ez dixwazim mesela li ser Em bahsa demin xweş bikin. Belê ez jî wê Demin dixwazim. neçeme demin. Belê. Belê. İşte ez kesek wisa me. Me fam kir. Erê program yani jiyana min zêdetir li ser zimanê zikmakî xebitiyayên yani li ser wî mijarê xebitiyam piranî wisa derbas bû. Niha jî dîsa karên wisa berdewam dikim yani zazakî li ser zazakî zimanê zazakî ser dixebitim. Destpêka bernama me da me bi helbestekî dest pê kir û stranatê pir nav û deng pir nav da. Erê. Di navgel de hat hezkirin. Apo Süleyman. Ti karî bî hinekî behsa wê stranê bikî û te helbest jî xwend wê helbest te bi xwe nivîsandiye an? Erê min bi xwe nivîsandî bû. Ev helbest gava ku çîroka Apo Süleyman min bihîst ev 14 salê bûye 38 de wî salan de erê Siloqiz. Ev bi xwe kinik bûye gelek kesekî yani kin bûye û gelekî biçûk e ji ber wî jî jê re dibêjin Siloqiz yani kesek biçûk. Silo biçûk. Belê Siloqiz. Erê. Ev Apo Süleyman çîroka Apo Süleyman wisa bû. Ev 14 salî bûye 38 da wî sala da. Esker diçin gund tev gundî top dikin dixwazin bikujin newsa yani li ber dwarê hemû rêz dikin û esker dikeve nav mala Siloqiz ku dibîne dwarê kemaneyekê heye. Diçe cem kumandanê xwe dibêje kumandan em ê wî nekujin. Ew belkî ji me tiştekî bilêze bistire kêfa me bibîne erê. Yani ji bo kêfê kêfa eskeru ew nehatiye kuştin. Hene ew xelas bûye yek kes yani nav çend kesan de nizanim ew xelas bûye ku min dibî wî ew hinekî dilê însan dide ew değişe ya min jî êşa ji ber wî jî min heqa Siloqiz di li ser evkê Siloqiz mijara Siloqiz di min wî evkê nivîsand helbestê erê û piştê jî strana Mehmet Çapan Apo Süleyman ew Gulê cara yekemîn te xwend wî stranê an Mehmet Çapan Mehmet Çapan albîma xwe ya destana derê laçî de xwendî bû. Wek tu dizanî ew kesên ku ev deng yani hunermendin dengê wan hene stranên wan hene koşê de mane zêde belav imkanên hatin nebûn. Mesela ev kes Mehmet Çapanek em dibêjin heya ku min strana Apo Süleyman got heya wî çaxê stranên wî ew qas navdar hebûn mesela dayê wek dayê wek Düzgün Baba wek Mezela Seydê me zan wek yaro wek Setero jî wî ne ev stran gelin yani ama wî berhev kiriye berhev kiriye peyvên nû kiriye hev nizam ya tiştekî nû çêkiriye ez dikarim tiştek wisa bêjim yani ev kes ew qas stranên bingehî çêkiriye ji bo hem wî kulturê hem wî zimanê hem wî gel ji bo me ama tu kes navê Mehmet Çapan nebihîstî bû tu kes bile nizanî ku ev stran hemû ev Mehmet Çapan yek heye navê Mehmet Çapan û stran ew wî ne
Ku haya ku min strana Apo Süleyman got vi albüme da ev goti bu ev distri bu min jî got ev stran gelek xweş ez jî bila bistrim. Saat te xweş te Gelek gelek spas. xweş gotiye gelek xweş şîrove kiriye. Na El najî hinekî nexweş ji ber nexweşketin nizam dengê min çawa derdiket ama ev yani ne wekî belkî ey ku qeydekî ew li ser YouTube'ye min gerekî dibe ku ez xweş niha nexweş bû wek wî. na gelek xweş bû. Tîro ameliyat jî bû Erê ameliyatekî ez biçûk. nexweş bim hinek erê. Wala me zanibûna me te rahatsîz nekirana lê te li vir ji me re got. Erê min negot ku bername te bila cîda bûçe ew Gelek bernameyê spas xweş te min her soz hevî her date bijî. bû. Lê dengê te wek zengil tê qet problem tune. Gelek spas. Planayê jî ne pirsgirêke guhdarvanên me gelekî Fan dikin. gövül berz dibêjin cihê cihê me ez dizanim li ewkê wan Di cem godarvana ciyekî taybet e. gelekî taybet e erê. Belê. Her tim ew dikin dizanin yani Belê. fem dikin. Nahim kîjan stran dorê de? Demên me kevin da koma çiya stranekî gotî bû. Beritanê. Gotin tê bîra te yekî bû. Barê müzik ê yekbûn bû. Yekbûn civak. Min ê Gotin beritan. nayê bîra min bi xwedê kê. Belê. Lê koma çiya bû. Belê koma çiya digot. Na ji Yek dilê min bunu hat gotin. yani ku ne Te baş kir. ez tiştekî zazakî bêjim. Belê. Çiyo di riniyo beka kesek ya lawkanên yani nirinde ku hem qesa hem qeyda rastê ardê virniya me niyo ku man namê ûnû me vacimî no çiyo di riniyo ama öronika nadeqa ma min vêr miva bêrîtanê vacimî qeydê me dîta di çinê bike qesêka me qusirê ma di sermek erê ama keso ku virasto despay xwe wespê nûstê. Sağ tavan xoş Ya. belê. Beritane rosa asmendra vegina ekedana pero ze asmecerina Beritane rosa asmendra vegina ekedana pero ze asmecerina Kersuna şeramı tersa hayinina biyakıladır kovu servesena Kersuna şeramı tersa hayinuna biyakıladır kovu servesena Şiliye vorena cigeramı yena Şiliye vorena cigeramı yena Alvoza şeruna şera beritana Beritane çeku kerda bahovera sosuna cihani meteristanara Beritane çeku kerda bahovera sosuna cihani meteristanara Bana hevaleni derde kumuveno kiştena bıraye kesirane sona Bana hevaleni derdo kumuveno kiştena bıraye kesirane sona Şiliye vorena cigeramı yena Şiliye vorena cigeramı yena Alvoza şeruna şera beritana Nakin yaviye.
ساعت خوش ام سلاوی Dest خوشی جی esmak اندامین کماچیاره دیشینین جور نه؟ Çıka vakterindek bir heniyor. گلک گلین ها می بحثا وان دما بکن Ya. تجی دی کما روجلات تبوی دوی دمیده بارد کم دما که ام ورن نه ام درکتن Ez جی ketim ترکیه nav komi. تک کتی ناف Hı کمی hı. دی چاوا کتی ناف کما روجلات او چا کومین می خباتن گلک تایبت دمشاندن کارین kolektif کاری bir bahsa edeme ki Nika ez caydı teberdi caydı guriyeni. A vakt vastenama bibi ki ez mektebuani abukat bi. Caydı guriyeni. Dama ez heşiyor peki şu albüm veceni havalemi neçemedi guriyeni. Erdal Ceviz. Ju komarujat şu çenek bi albüm vrastene şiye stüdyo çenek hire lauku vata. Ama honaki albüm ne veciya? Çenek komra veciya şia. Albüm hen derdi kerde stüdyodu mendo. Erdali kimrevat hora tuva seni venge tuva esto tene avak tene venge mirindek. Şanoger Erdal Ceviz Ya. Slav Juri. Ezik slamanı xurusnon peroin re ilk nikana dakika gosnani maser. Vak be ju koma estarojlat işte ni lauk to vazı. Ju lauka Türkiye işte vane ela gözlü pirim geldi. Duyan gelsin. Lauka Hüseyin Baldıkaya be okey gımgımra vartır abi. Hüseyin Çarnozonema piremno çmezengamo kamnaskeno na lauka. Vak to na lauka. Mamosti govendi bu ne Hüseyin Baldıkaya? Ya. O na lauka vras bir komarojlat. Ju na lauka. Ju Gül kırına çarpare, gulamın hıstuhare. Şuna laukacı ki ev gol avane, ev gol çave sipane. Nihire lauke. Bak tınını vana, tıbe na kom ki verte kom duvacı. Mıkiva ez kurmancı ne zon? Mıkın ne zon ne yani tena av jüki bav mı zanene? Tıkese avu bav. Avu bav. Mıva ez sevacının nika. Ez qejon ne zon kurmancı zon zazaki kimi ne zanene avakt. Ne zazaki ne kurmancı. Ez vistu çar vistu ponja tepya zone mayo xokese kon. Kurmancı mı ne zanene? Ez şone çeme dersa kurmancı mı guret. Ve ez Gellek baş. Ya işte o vakt ez hen kutu verte kom ama ez ne çeme de kar gure xodu. En karo senik mi kerdo o ki müzik vatena. Mınan pot vert ucadı. Peroci amene yemek potene yemek hanede. Kare arşiv mi kerdine. Kare komu organizasyon mu kerdine. En cao senik vaktu senik. Verte komu da müzik vrastene mi viyarnara. Ama zafrın dekbi. Ama en koma maorinde koma asmin buca hovira meke. Eme varın koma asmin ji. Evji tekijan strane digot komar jlatte. Mihir mena. Na ev stran be ev gol ne? Em gavek şun da em bejin dixwazi. Dve. Du parça em bejin. He. Ça hoştu be. Nostalji. Bele. De keremkin. Ki jane? Ev gol.
نزیکت کری رابل جرد بخیر هاتی قلت بکا ولاتی بخارا برفاس بی شب نزیکت کری رابل جرد بخیر هاتی evgo lavane evgo çare sipane ev xemla Kurdistane denadım maletine evgo lavane evgo çare sipane ev xemla Kurdistane denadım maletine ساعت خوش گله چه هستیم خوشن نه Nokia sürpriz bir بله plan. به پلان بو بله تشتی او سا خوشن دوی دمی دمین چخواست خوش هاتیه گوتن تا گلک خوش گوتیه تا خملان دی استرانه Ek ez gelet nenomu vir nalauke ki hepsra zindan raju havalı heja havalarındek nusbi. Hora ek yeno toviri ki o vaktudu klame ke verte komdu zaf bibi vla en zaf heskerdene komema pero zindanura vecai behenio. Eno tovir. بری استرانن نچمه کمان آنجا استران بیجان پرانی جی حفظ زندان Ya. دهاتن دور ده استرانن گلک خوش چه دیگرن اف برنامه جی اولین می زندان ها گرتین آزادی پرانی او گودار دکن وی برنامه me Ya çırında. ام کارن سلاوی خوش جوان را بشینن سلاو و ریزی خواه جهمو گرتین آزادی را Ez çıka slammo germ çıka slame germ ki zeremira eno yani en germin inururusnun en rındaki inururusnun çay ki hem ortaya çar duvarıdı zaf veşyadı granı zaf yani veşya granı savace zaf grani onca ne verte graniyedi hov varken onca en çığırındek, onca en gayrat öründek, onca en heskerden arındek kuvvet mavcara cemi beka damistayna inura damistayna sana sene kesa yani izaf kune xover ki ma inura zafçı musenmi ve suvar be ezvon mesela kovani ser en davapeyni savacı çövresidir seri ceza dayı. Selahattin Demirtaş, Havale İbn Peroyne, Figen Yüksekdağ. Çehefke ni ze insanın nune höl, ihenzaneke hölüne verte çar duyarıdı, ju odadı ya ki hepsi hölün aynı kedneni. Ama höl bir aynı, berz bir aynı, ne zindan şikino bir kedno, çünkü o ro. İnsan höl bir aynı roy xodu fetelneno. Tışikina beka bedenay ucadı bekes ya ki be heskerdene herçi bir arı iser ama höylüne roye ikesi tneşkine ucadı biskine. Ayra ki von çöresi diser neşkine roye ikesi ki ucadı bere bikise ya ki be heskerdene verdi. Onca mayın razaf heskenimi itara peroin razaf slame rindeku heskerden rindeku rusnon. بله او جمع گودار دکن پرانی پر جارنان او جمعه ته نامه وان آنجی او که وان خواسته که وان دبیجن برنامه که هری ام حسی کن اف برنامه Program radyo khora hep istizafın diye gostayın ya. استران تی گوتن پرانی گودار دکن استران برنامه جی تی استران هیه صحبت خوزایی doğal yani. Çırınt. بله ام نهاجی بو گرتین آزادی کشان strane بیجن گلی ev stran yani çağbejim rezeda me plan ne kurbu disa ama gelek straneki xoş te zaman yani durume revşan wan dine zaman ku beje misari xo kerbers ez usa neriyam ku azman beje çok ez neriyam
Zazaki bejim tu kurmancı Na bizir. tamam. Kafım famdaki yapamdaki. Ve müjaredem em Zazaki hevdu bejim. bibinlere kattu çıkas emmeki. Mısarı xo kerders. Mesele xwe rakir li asîman nêrt. Asmen Ronya'da. Ya to kasapeni vat. Mi tica xo ne diye. Hîvê min hîvê nedît. Eri. Ters kevt serimi. Ters kevt serimi. Ya ters kevt. Fikir. Tırs. Tırs ket. Tırs ket hundremi. Dilê min. Dilemi. Mi va bao. Hewraro pers kert. Ewr. Ji ewrare pirs kir. Eri. Belê. Vakı. Ewr jimir got. Ew ji min re got. Tiji şiye lewe asme. Tiş çüye cem heyv. Ew ki bejne xwe an jî serê xwe berz dikin, bilind dikin, zindanan ew kesek Belê. zindanê dene ji bo wan dibêjim. Pencere yankî rewşekî dibînin ji bo wan. Gelek xweş. Kerem kir. Mısarı xo kerdi bers asmen Ronya'da. Tica xo ne diye ters kevtü serimi. Mısarı xo kerdi bers asmen Ronya'da. Tica xo ne diye ters kevtü serimi. Bao Hevraro peskert Vazı tijişi Leve asme Vakı tijişi Leve asme. Jüşeriye vore Bulusta pıro Vengşi havt katı core Cere asmeni Kahamır peti Serde şişi Kevti verte ceme Avamın zuri Gola hamır peti Serde şişi Kevti verte ava Ceme muzuri Kevti verte ceme Ava muzuri. Saat xweş kir. Beswar be despayısma vespe. Ev strancı bira. Ji Ya hemû Hakan- hefs zindanları. Ya pero Nilav kekini kamanna da kana saat verteni pran toduva mi pero vasere yunduri. Belê. No la lauke ki Hakan Akaybi o ki gımgım rao. Kam kızından da gımgımı Gotunu müzik jî ne? Ya Belê. iyi bir ya. Birên ha nav sohbetê de te behsa koma asmîn kir. Ew çax hevalên me yê jin evê di koma de an jî stranbêj bi navê koma asmîn grûpekî çêkirin. Eri. Sa koma asmîn di nav gel de pir hat heskirin. Çünkü wisa rengarenk jin tê de serap hebû, meral hebû, gulê meyera hebû, Kiçino şengil Rojda pak hebû, hebu, rojda hebû. Zelal hebu, Selda hebu, Nurcan hebu. Ki bu yekî din havalekî. Wekî din jin kê hebû?
ew qas bi bar Na dikin. yekî dî hevalekî dî hebû gîtar lê dixist. Na Were bîra me em ê bêjin. erê ew ji paşê gelekî albûmekî xweş çêdikir. Piranî ew jî dersa digir dersa şanî Gülbahar. Gülbahar bû berê. Gülbahar. Erê Kanûn çi kîjan enstrûmanê fêr gîtar lê bû? dixist piştê jî rûbab. Klasîk berê. kemençe. Klasîk Erê. kemençe. Xebatekî gelek baş bû. Yani çawa bêjin wekî ne ew qas mezin lê koma berxwedan an jî koroya neçemê ama ew ji solîstên Ez grûpa zanî çi bêjim min qeseta ev qeseto min birine wexto kin di ji wexto ew qas kin di dest û jû tenê ceniyê dest û jû Bel. hene yazde em hatin cemhev em her yek nav komeda bûn yan ji du sê An jî solîst. her solîst bû yani. Kesok nav komda bû tenê rûkem bû Gülbahar bû ew jî neçeme da xebitiyayin yani. Neyse ma amay mi televe ama ma qejû profesyonel enstrüman necinin mi? Na mesela zaf çığdı yani savacı tore insan kinya serker desüteni jü sek enstrümanı estore bumori ya tembur klavye piyano yani bas gitar klasik gitar Flüt. yan flüt keman Ayfer keman Ayfer Kemal tabii dixist. ya Hemen navê Ayfer jî bir ya Ayfer Ayfer dizdaşe. belki ma navê jû binî kim xwe kerd belki enu mavirê ma perovat Meral Zelal Rûken Rojda Ayfer Nurcan Nurcan jî Serap. Selda Rena Bumori Gülbahar Es Maka yazdı. Ne bu yazdı? Disajı ne bu yazdı? Ne Neyse. yazdı ne dite. İnşallah me tişteki kesekici bir nekir. Belki emne Na yazdı bun. navê Belki gişa emne me got. yazdı bun. Na hûn yazdı bûn me navê gişa got. Tamam ne pişkreke? Yani gotun ev buku tu kes nikari bu profesyonel enstrüman ledxe. Tu kes. Tu kes ne profesyonel bun. Selda yekbun. Beri herkesi yekbun diçe dibistane ev jiber ku pere tineye yekbun diçe hindube armoni, müzik diçe mektep hindube ev te cemme neçeme sınıf eki em çedikin işte geleki pırın gelekin yekbun dersti deme ev diçe hindube mesela nailci usabu yek diçe hindube pere dedinci boyvi Pişti hevalin me pişti hevalin me hevalin xwe fêrî eri müzik etike. feriwan dike eri tiştekî wisa em hemû wisa müzik hîn bûn em tu kes navkoma asmin de ew qas ne profesyonel bûn ku em ew qas popüler bûn yani popülarite û profesyonelî gelekî tiştekî cem hevin yani nezikin jî hevdi ama ev nav me yani kes uca profesyonel nê ama ma hende popüler bîme ki Na popüler bûn zêde ne mühim e yani hûn bi hev re we baş strandı got yani qet bê prova bê ewk bê hûn ne grûbin ew jî çi tê hûn stranbêjên baş in. ew wisa Kesên ku enstrûmezat nihat enstrûmanê xwe lê dixît tu karî strana jî çêkî yani stranbêj zanistiya enstrûman tiştekî gelek baş e. Yani stranbêjiyê pêş vedixe. Ji ber wê jî koma asmîn çi qas ji hindik jî lêxin müzîkjen giş Serap jî demekî gîtar lê dixist ne? Serap gitar hîna jî lê dixe. Belê hîn jî lê dixe gorî xwe lê dixe ev tiştekî pozîtîf e ji bo stranbêj. Gelek tiştek pozitif e ew kesek dikare enstrûman lê dixe û bistire stranj dikare çêdike dikare Kare baş stranbêje. baş bêje û tenê li ser xwe dikare here serdikê û bistire bilê kes cem tune be eger tu kesî nebîne dikare tenê bi ser xwe here karê xwe bibîne û here Wekî tu avantajekî wisa Tevlî Festîvala Dêrsimê bûye hefta derbas bûyî min dît li ser sahnê tena serê xwe gelek baş dat. Hemû kesên din ordiyana çûne ew kê
Ordi ez tenê bûm. Nana baş e ev stilate tenêbûnê dixwaze carcaran. Carcaran tenê carcaran. Carcaran wek niha ev girêdayî bername ye. Ev kîjan bernameye çawa stîle yani dengeti mesela ez dikarim tiştek wisa bêjim. Emi ew qas ne dengekî bilind e dengekî hîra dibêjim. Hîra çi ye kurmancî nayê bîram nahet biram. Bilind. Na Dengê fire. fire. Wisa oktavî fire. Yani ew qas kurt e û ew qas hîra ye. Emi ne hîra ye. Hîra Belê. ama ez Ne zêde fire. ne zêde fire ama ez dikarim bêjim ku ev tiştekî ez dibêjim gerçi niha dengê min ji ber nexweşîna ez îro nexweşxaneyê bûm wek me serê da got ama dîsa jî dengê min ne bilind e ama ev tiştekî ez dibêjim girêdayî bernameyê dîsa jî ez ji dil û can dibêjim. Ez wî zanim çünkü pir caran em bi hevre müzîkê jî çêdikin. Erê Bi şev ve jî ne erê ez zanim. erê Gulê niha tu temburê lê dixî. Ez dixwazim tu temburekî wisa perçeyekî stranekî wisa ew jî spontan bi tenê temburê û dengê te. Em ka guhdar bikin. Tovakı çıkak üzere tora ama hende vacı. Hende bir. Ne? Ya ek sürpriz gibi sürpriz bana ya cevabin vamadı bu manu. Cevabini ki va Gulê te wisa xweş lê xist me got em tenê tembûr bilêxin guhdar bikin. Te wisa xweş lê xist em jî tevlî bûn. gelek spas dikim. İmprovizasyon Eğer- bu. Ev gelek hoş bu. Tişteni usa Xwezayî. xezayı, tişteni usa jidil, tişteni usa şadı bejin doğaçlama hani jidil. İmprovizasyon. İmprovizasyon. Bir dakika. Ev jidilime usa hat.
jiber ku beşa duyemin qese tişten tekst wan nehat biramın ki Belli. min jî xut kir Tiştane stranekî dinem bêjin. ere Rêzedekî jan stran heye. rêzê da zanî çi tiştekî wisa heye em tu sê hep stranan havar tornê cengî heye însanekî gelekî baş e li ser zazakî wî heya wî çaxê nizanim çend sal e ew wî karê çêdike karên herî baş gorê dîtîna min ew çêdike û gelekî arşîvê wî heye û gelek dewlemend Navê çi bigute? hawar tornê cengî Hawar tornê hawar wî karê de müzîkê de jî karê dîrokî jî tiştê nivîsê de jî gelekî însanekî baş e ji boî me ew fikrekî wisa de mesela tiştên em ez jî Dêrsimê me müzîka me de em dest dibêjin tirkî değiş Değiş böyle. herê desî tayê desî estê nî bingenî girêdayê kulturê ma nî kulturê ma ra mesela bingê çikî Nesimiyo vacikî Hatayê şa Hatayê nî tirkî nûstê nî tirkî nûstê hema no nêno namaneke nî kulturê ma di cayê xwe çîno o fikir de bî ki tayê dihêre kilamû çarna zonê ma zazakî nî rajûkî jî mesela neçe diralarsın çarna zonê ma xeylê tavo berbena ay YouTube seroven bî jîkî na kilama desa gulê gül değişi tirkî ay piyavacı mı? Gül değişen abi. Zazaki çi? Desa gule. Desa gule. Ya. Böyle. Naha desa gule. Gul gule. Böyle. Desi değişe. Desa gule. Gül değişe. Çarna zazaki amö zazaki bivejin. Kerem ki. Saat xoş. Versiyonawi zazakî jî gelek
خوشه تم لی هاتیه ve suar be dest pay havar bra vespe. Böyle. Gülü naha ten navbere kiyosa pişti demek ki televizyonda bername çeker Roş TV'de ne TV10 TV10'de TV10 bir Can TV bir Can ya. TV bu beli. Le demek kiyosa çend sal ten navberda müziki. Estori çi niya raşti vacı serase xora raveremi ki vrnyami ki herhalde ez henne venon. Kare müzik de müzik karımını veren kenebi. Yani veşyamı çıkak mı vast çıkak zeremira ame mi müzik brast. Yani mavacı ze hobi en mavacı. Ama karo müzik veşyamı da cav her vakt hem neçemedi ki hem bi badona veşyamı ki televizyondaki hem bi hemen ya cav hireyin ya da deyin de bi. Merkezde kecane gurit müzik veşyamı da. Ne guret yani ze vasten amına hem bi. Na husa cemte hobi nabe yani ev Hobi karete. nevon. Ez hobi nevon. Veki hobi çenabe. Hobi vaten ze hakaret kerdena ayrı hobi nevon ama veşyamı da ca henin guret tenim be vastene hem bi. Yani işte rasti bejim güle. Ez per şamet disa ve geriye müzik çünkü binge hate heye. Binge ki usa behez, binge ki ronişti heye. Vesuar be. Jiberviji Xorakoyet tahati sersera serçavar hati. Çavete maçı dıkım spas. Per kefajim çünkü yani ihtiyacı gödarvan eme denge hoş hanet. Yani denge hoş o denge binge. Yani de müzik ede xodiye binge bey. Zeto doste havale rinderindeki serkerden arındeka fiklerindeki ya roerindeki ya ilk xonya verte komde zede raver neberdi ya ki be vastene zede raver neşi zeto deste dostiki gnacı deste dostiki seri yunudu feteliya ya ki fikre zetu dostane zeto yunudu feteliya ve suar betiki i bekna game raver sone bekna o be vasten ve şeyde peyser mande bekna zeto insanik lemede tıbiya ve suar be mapya temurcinen mi vakti ma beno temurxımız riyatoram tene raver ber tu var be ve suar be ayra ya vatenemin nabi ama o çok eskom sabah bir kahım vrast bir kamız sabamız zaf insan adı höl bir ve şeyde müzik sabamı niyo sabah ayıyor na diji bir katan ne na rahma kudele vistu hire serio şia hakiyako ayra yani ama eznayra tepiya ekişikin çayka ez teni ve şia koda hette tenduristi tay problemimi vece inuk niya teni knarsani beka kare müziki tayçi ki nerindi yinuraki ve şia xora caverdon vengi xoki tayna raverbon temuru xoki piyabek rojan erindek müzikan erindek vrazemi viyarnami saat hoş naha dore de çeye güle hele çeye su ama jü lauka Mehmet Çapanya bini oku caydın yama vatını ez en zaf laukane Yılmaz Çelik vatene Yılmaz Çelik ya zaf heskon jü lauka Yılmaz Çelik esta ucar adı teni tedima kredi jübinra ben o çeli be ya mazaf keseker teni lauk vacimi beli kerem ki
me sovinka biechori biechori ömrüm ratikteşiye biebari biechami titrişta tarini zerimina ömrümina royemina titrişta tarini zerim ömrümina royemina titrişta Araktana zesarem Hesrete tu mızur kerdo Biosıpi naporeme Biosıpi naporeme Vazı vazı seveno No isniya Vazı vazı seveno No isniya neveno Vayeno verenora Glestaru sanenora Vayeno verenora Glestaru sanenora Mordemere sulumo Bekar be isverenora Mordemire sulumo Bekar be isverene ora Vaze vaze seveno No isniya neveno Vaze vaze seveno No isniya Memo memo savana Pesarinde nikavana Rose mordem yene rojo Dina zalemire nemanena Rose mordem urzenora Dina zalemire nemanena Saat خوش Ya bir temiyan rateli. Saata Yılmaz Çelikci hoş. Valla Navju Yılmaz Çelik bitirijde averini
Adeni ki onca lauka Mehmet Çapan bir cevap Aa, verdi var ya duyemin memo ne? memo Belli. memo o memo ki tia torevata memo savana teni eserindeki bukhor nustu Mehmet Çapan bir kesi kayda. Gelek stran her düzey stranın gelek hoş bun. Ve Saat sualde. hoş. Böyle sohbet atı gelek hoşe. Strancı gelek hoşen. Dawiye disas du stran bevdura girebdin. Evet. Bername xusa xalas bikin ne? Gelek başladı be. Evce xatirê xwe bixwazin ji guhdarvanê xwe. Gelek spasdariya te ne. Ez Vê gelek halê spas dikim. nexweş û te ameliyat jî bûyî te me neşkand û te ji me re jî negot. Te bigotana me bigotana em carekî din çêkin. Ev bername televizyon buna ev bername min bigota şimdi xuya dike ku ev çiye Nigê te. zoniyeme lingeme Bele. pansuman kirine ama ev ne televizyon bu ve Kes te şanine navîne. herkes navine jiber kujmiko zor dibe belki ama hineki zor bu ama geleki kefraş bu me ez ku beş tane bername te bu me gelek spas dikim. Em jî gelek kêfxweş bûn. Carekî dî belkî tenduristiya min gelekî baş dibe ez carekî dî werim cî bigirim û bi hevra em mazlûm Murat ez û te belkî jî bernameyekî dî bi kevxweşî ez ê Kînga dîsa bixwazî? çêbikim gelek spas. Em jî gelek spasdariya te ne. Ez jî li ser navê Mazlûm Rewşen û Murat Bakrak em spas dikin ji bo te ji bo tevlîbûna te yê bernama me. Gelek spas ez spas. Guhdarvanê me hêja îro jî bernameyekî wisa me ji we re pêşkêş kir. Heta bernameyekî din bi xatirê we dema we xweş be. Revqê diye omedi ama mire vakit roce zafqi feli ozana müvabeka asmera hastaro ana zebelge dariyatı çıkar devrşiya naniya ne Pastena toknania nakula kanenia benarın durzenara nania ne pastena toknania nakula kanenia benarın durzenara Saygı imise sevane ma bena ömür vaydi mi feravaydi parama nabiye naveşiyedi naniya ne vastena toknaniya nakula kaneliya benarın durzenara naniya ne vastena toknaniya nakula kaneliya her gücüma bester naniya ne
Usaramo, usare devi, emmegeto, biyokemi, emmegeto, destetodu, ezdürüyordum ki tenamenda, ezdürüyordum ki tenamenda, pepuguaneno, dormetodu, pepuguaneno, dormetodu. Kazonema, shemiga bonema, dara verece berema, dilo paşe fikama, tulavu kazonema, shemiga bonema, dara verece berema, dilo paşe fikama, dilop kına zere mara, rışina çime mara, dilop kına riye mara, dilop kına riye mara. Rışina çime mara, dolop kına riye mara, riye mara. Daru berbiu keve şirino, daru berbio che ve şirino, mülletçiyo, kesnemendo, mülletçiyo, kesnemendo, vengeni domanu çayenino, vengeni domanu çayenino, pepuguaneno, dormetodu.